Наьна мотт дунен кора оалаш да. ХӀара сага вахаре дола хӀама ший наьна меттаца хьадоалалу дукхагӀча даькъе. ХӀана аьлча, меттаца да вай къаман Ӏадат, даьша леладаь эздий гӀулакхаш, ширача заман куц. Ший мотт ха а, из тахка а, цунцара безам совбаккха а декхар да яхь йолча сага. КӀезига бац вайна юкъе цу наькъа тӀа къахьегаш бола нах. Царех цаӀ я 10 шерашка паччахьалкхен университете болх беш, шийна ховр къоначарна хьехаш хьайоагӀаш йола хьехархо, Ӏилманхо ГӀандалой Закрейчан Аза. Ший диго къоабалбаь никъ хьатӀаийца, цу балха тӀехьа цӀаккха дог ца эккхаш, говзал лакхъе гӀерташ къахьегаш хьайоагӀа из. Даьй мехкацара, наьна меттацара уйла дикагӀа хьамсара хиларах, юкъара хӀамаца бала кхоачаш йоландаь хержаб цо из атта боаца никъ. Аз болх бу, цхьана оаха болх бу, 44 шу да, наьна. Цхьана болх беш. Но фу ала деза аьнна аьлча, аз со студент волча хана хьехархо яр. Фируза Гереевна, Дала къахетам болба цох, цу Азайна мотт дика ховндаь, цо мотт дика лелабаьндаь, мотт из дика бувцандаь, из кхеташ йоландаь, аз болх беш йолча кафедрера, психология, педагогика яхача кафедре, цу кафедре хьаяьккха, кафедра вайнахской филологии яхача хьачуваьлар из. ХӀана аьлча, цо из дика лелабаьннад. Цу хана из ханаш мишта яр аьнна аьлча, хӀанз 70-гӀа шу дар из, эггара хьалха Аза сона бӀаргаяйна, 70-гӀа шу. Цу хана университете болх беш, гӀалгӀай мотт дукха шаьра бувцаш, шаьра цунца дӀаязде ховш дукха нах бацар. ТӀаккха дукха нах болча, кӀезига из нах боландаь, цу юкъерца белгалваккха везаш вар, дикагӀа хургволаш вар, дикагӀа беркат даргдолаш вар, саг къоаставе везаш вар. Ала деза, цу Фируза Гереевна вӀаштӀехьадоалар из мо лерттӀа болаш, къовсаме боацаш, кафедре къовсам боахаргбоацаш, довне боацаш, лерттӀа болаш бола нах хьаэца, юкъера хьакъоастабе, уж балха хьабоалабе, вӀаштӀехьадоалар дӀахо. Из цар кхетам, профессиональни кхетам бий, цу балха кхетам, цо ший новкъостал деш, гӀо а деш, цо ший кулгал деш хьалийна. Иштта аз эггара хьалха цу тайпара нийсъеннаяр филологически факультете Нохч-ГӀалгӀай университете. ТӀехьа дӀайолча хана аз хьеха дӀайолаенна, Фируза Гереевна кулгал деш диссертаци яр цун. Цхьацца дола хӀамаш юкъе делхаш, дукха гайра из. Гар бахьан фу дар аьнна аьлча, сона из йовзача хана денз аз ца доагӀаш долаш дола дош, ца доагӀаш дола дош цӀаккха аьнна яц. ЦӀаккха сага ца товргдоацаш дола хӀама, цунга товргдоацаш дола хӀама, цунна халахетар дергдолаш дола хӀама оалаш дац. Тха кафедре цу хана болх беш дукха кхалнах ма барий, аз дӀа-хьа бийкъа бараш барий кхалнах шоайла. Эггара лакхе латташ Аза яр, хӀана аьлча Аза ший болх хьа а яь, ший болх безаш беза тайпара, из ший болх хьа а бе, цу наьха къовсамашта юкъе, цу наьха йоахарашта юкъе йодаш саг яцар из. Деша яха университет яцар из цу хана, педагогический институт яр Грозном. Цу пединституте со ягӀача хана гӀалгӀай мотт хьехаш Куркиев Аламбек вар тха, Аламбек Сосланбекович. Цу хана беза балар сона из мотт чӀоагӀа. И дика кхетабора аз ер, хьалха школе цхьана Ӏомабаь яцар со ер, дика кхетабеш, тӀаийца. Цу хана денз из мотт Ӏомабе яьлар со. Тхо из мотт кхетабеш, из нийса бувцаш группе дукха дацар. ЧӀоагӀа цо тешал деш, дика хов, дика кхет яхаш. Цу хана денз из болх кӀоарга тахка а, из мотт хьеха а безам тӀабаха дӀайолаелар со. Йисте ма яьллинге а, пединституте йитар со болх бе. На кафедре педагогики. Цхьан шера болх бир аз. Цул тӀехьагӀа Фируза Гереевна завкафедра яр, цо хьалйийха ше йолча тха кафедре хьачуяла еза хьо аьнна хьачуйоалаяр со цо. Из 1966-ча шера денз. ГӀандалой Закрейчан Аза яьй 1953-ча шера Казахстанера цӀабаьхкаб уж, цул тӀехьагӀа баха хайшаб Шолжа-ГӀалий тӀа. 1960-ча шера Азас чакхйоаккх школа-интернат. Из ишкол яьккхача шера из деша отт Нохч-ГӀалгӀай хьехархой институте филологически факультете. эрсий мотт, литература, гӀалгӀай мотт, литература яхача отделене. Цига дийша яьлча, цига балха юхе ютт из. Цигара дӀаболалу Азай хьехархочун никъ. Дукха вай боккхагӀа болча Ӏилманхошца къахьегаш, царца ший говзал лакхъеш, метта къоаргленашка кхача гӀерташ, къахьегаш хьаенай хьехархо. Хьехархочун цӀагӀа латта ше хьехаш йола предмет чӀоагӀа еза еза, из кӀоарга тахка, из Ӏомае ловш хила веза хьехархо, ше вале нагахьа санна. И бераш дезаш хила веза. Цу берашта из нийса дӀакхетабе, хало хьайна моллагӀа хуле, из ла, уж дӀакхетабе, нийса хьай дешара процесс дӀаяхьа ха деза хьехархочоа. И чӀоагӀа лоархӀаме професси я сога хаьттача, хьехархочун професси, моллагӀча предметах из вале а. ГӀалгӀай мотт хьехар сога хаьттача геттара лоархӀаме да, цхьабараш иштта лархӀац из. ГӀалгӀай мотт чӀоагӀа эшаш ба вай къаман массанена а. ДӀахо мел, вай болх дӀахо мел йода, вай болх мел бу. КӀоаргагӀа сога хаьттача дукхагӀа тахка безаш, Ӏомабайта безаш ба. Нохчий-ГӀалгӀай университет ма ярий хьалхагӀа. Цхьана дар тхо нохчашца отделени, нохчий-гӀалгӀай группаш хулар. Нохчий дӀакъаьста, вай республика хьаяьчул тӀехьагӀа университет хьайийлар вай. И университет хьайийлача хана хала дар чӀоагӀа. Кинашкаш дацар. Цхьаккха а цигара хьадена хӀама дацар. Цхьаккха а Нохчий республике, Нохчий-ГӀалгӀай республике мел хинна хӀама тӀемо доаде, доагаде дӀадаьккхадар. Из хьалхара кхо-диъ шу, пхи шу чӀоагӀа хала болх беш даьккхар оаха. Духхьал цхьа учебник доацаш, цхьа хӀама доацаш, духхьал тхоай уйлаца, тхоашта хетачунца из мотт дӀахьехаш ха яьккхар оаха, кинашкаш доацаш. Из ха сога хаьттача хала яр. ТӀехьагӀо хӀамаш язъе а баьлар хьехархой. ДӀахо кӀоаргагӀа мотт Ӏомабе а баьлар. Цхьацца кинашкаш кепа техар, аттагӀа хилар тӀаккха. Из тӀехьагӀо геттара дукха язъяь хӀамаш я, болх бе аттагӀа да, учебникаш да. Хьехархочун болх эггара бехктокхаме хиланза баргбоацачарех ба, хӀана аьлча цар наькъа тӀа воаккх хургвола инженер, лор, юрист, иштта кхы дӀахо. Мел чӀоагӀа хало яле а, балха цхьацца новкъарленаш нийслой, юхаваьнна Ӏе бокъо яц хьехархочун. Вай кхоане кхеераш ба уж, бехктокхаме а, чоалхане а декхар да из. Из кхетадеш хьайоагӀа вай программа турпалхо. ГӀандалой Аза сона хьийха хьехархо я. Са ирс хилар университете дийша йолча хана из йовз. Из фу саг яр аьлча, цӀена гӀалгӀа яр из. Цо бувцаш бола мотт, цун оамал, цун юлалар, цун йийлалар деррига хоза хетар сона цунах. Цудухьа тахан а из Аза могаш йолаш, ший хиннача бесса хоза хьинар йолаш, къахьегаш болх беш, из университете йоалаш доккхал ду аз. Цо мел оалача дешах иштта товсалора тхо. Из хьаэца гӀерташ, цунах тара хила гӀерташ, из мо хила гӀерташ, тӀаккха из мотт хоза бувцаш хилча, цул хозагӀа чам болаш хӀама дац. Тахан ер са Ӏомаел еза аьнна хет сона кхы а, сона хоза хет вай гӀалгӀай мотт. ХӀана аьлча ер вай ба-кх ер. Вай мел дола хӀама хоза деций, хоза хила дезаций из. Хоза де дезар вай деций. Тахан вай из хоза дой, хоза хургда-кх из. Фируза Гиреевна Оздоева, Бекова, Далакова, Далакова язъяьяр цо тӀехьарча хана, Ахриева, дукха автораш, са авторстве арадаьлар из книжка, но цу тӀа дукха гӀалаташ да, цул тӀехьагӀа дукха мотт хувцабеннаб, бокъонаш хувцаеннай. Из гӀалаташ дӀадоахаш, тоадеш, эрга а доаккхаш, из морфологи язъеш да тхо хӀанз. Цу морфологен проверка проекта руководитель со я. Галаева Лема Хамидовна, Аушева Эльза Алихановна, Оздоева Ася Гирихановна, дукха да тхо, пхи-ялх саг ва тхо из яздеш. ХӀанз из шу чакхдалале, из книжка арадаккха дезаш да тхо, морфологи. Из арадаьлча, чӀоагӀа пайда хургба студенташта а, хьехархошта а, школашта а даже. Школашка болх беш болча хьехархошта а. Из план я тха. Иштта болх беш да тхо, тхоай мог, е гӀалгӀай мотт кӀоаргбе гӀерташ, дикагӀа бовзийта гӀерташ, студенташ дӀакхетабе гӀерташ. Но студенташ, цхьаццабараш чӀоагӀа безам болаш гӀалгӀай меттаца болх беш ба, бакалавриат чакхъяьккхачул тӀехьагӀа дукхагӀбараш магистратуре тхо долча боагӀа, хӀанз ушхар хьаийцав, 25 саг магистратуре. Диссертацеш язъеш, аспирантура я тха при кафедре, диссертацеш язъеш хьаэтта ба цхьабараш студенташ, аспиранташ хинна. Иштта болх беш да тхо. Къаман мотт йоккха ганз йолга кхетадеш, из боаржабе гӀерташ, цун кӀоаргаленашка кхача гӀерташ, дукха къахьийгад Азас студенташца а, хьехархошца а. Дукха вӀашагӀкхетараш, семинараш дӀакхихьай, цу моча метте гучадоал кхоачам боацар а, замо дӀадеххача тайпара юкъе доаладе дезаш дола хувцамаш а, эшаш йола эркалонаш а. Аза йолча тайпара дӀаювца, хӀана аьлча сага оамалаш я, саг ший белгалонаш хул тайп-тайпара. Уж мел дика хьехархо из вале а, нагахьа санна цун сагал, адамал цун лерт ца хуле, цо хьа мел деш дола дика хӀама доаду цо. А Аза мишта дар аьлча, АзагӀа студенташа лоархӀар, сий дора цун, хӀана лоархӀар аьлча, цо ца доагӀар дар ца дувцандаь. Нийслу тхона юкъе ца доагӀар дувцаш, тӀаккха студенташ ӀотоӀабе гӀерташ, уж ирча баха гӀерташ бараш нийслу. А Аза цӀаккха яцар цу тайпара эзделца доацаш дош даьнна дац. Цудухьа цогӀа лоралора, лорабалар фу дар аьнна аьлча, лорабалар дар ца доагӀа дош ца алар. Цудухьа сона дика хеташ дар фу дар аьлча, Азас хьехаш хилча, цу чу багӀаш болаш бола студенташ цунца къамаьл дувцаш хилча, эзделца доацаш дола дош юкъе ца доаладе, уйла е езаш хулараш. Из мотт тоалургбац, дӀахо бераш зӀамига долча хана цӀагӀара дас-нанас Ӏомадаь уж бераш хьадоаккха ца дой. Школе даха бераш дукхагӀбараш мотт ца ховш ба хӀанз. Тхьовра хьалха-м дикагӀа ховра хьона берашта мотт. ДукхагӀбараш мотт ца ховш ба, из мотт Ӏомабе ца ловш ба. Даьна-нанна а безац из мотт даже. Из мотт сен безар тхона, дӀабаккха мегаргбацарий аьле, хилла тхога хаттараш телла даьша-ноаноша берашта шоай хала денна даь. Уж яздеш дола учебникаш дукхагӀдараш, хӀанз тха болхлоша яздаь а да уж, бехктокхам институт. Ӏилматохкам. Ӏилматохкам, то есть институто яздаь а да. Сен безар из, дӀабаккха из яхаш, цар хаттараш телаш, царца къамаьлаш деш, иштта царна из безалга хайташ, дукха моттигаш нийсъеннай тха. Цу Ӏилматохкама институте координационный совет собрать даь оттаяьяр оаха, цигача из мотт мел эшаш ба, мел тахка безаш ба дӀахо. Из деррига а дувцаш, из координационный совет хӀанз шу доладелча дӀайолалургья тха из болх бе. Студенташта хьехарал совнагӀа Азас дукха методически книжкаш арадаьхад хьехархошта гӀо деш, наьна метта бокъонаш йовзийташ. Уж накъадоал студенташта, иштта вай ишколе хьехаш болчарна а. Лакхача мехе, лоархӀаме а болх ба из. ДӀахо йодача хана кхы а цу наькъа тӀа овсаре къахьега лаьрхӀа я ЛандЛой Аза. Университет, гӀалгӀай университет хьа ма йийлларий, хьайийллачул тӀехьагӀа Аза тӀехьа гӀо хьаера из. Хьаена, уж хьеха йолаенна. Из ха хиннаяр малагӀа, Аза, Ӏо цигача йолча хана статьяш язйора цо, из дора. А укхаза хьал ма даьккхинге книжкаш доацаш дисар тхо, хӀама доацаш. Аза ягӀа хиннаяр деррига гулдеш. Деррига гулдеш, гулдеш. И укхаза хьалъеначул тӀехьагӀа тӀаккха дӀайолаелар, Ӏилманца болаш бола болх бий, алсамбаьккхар цо, методически болх алсамбаьккхар цо. Тахан тха кафедре эггара лакхагӀа хьукам хьалхашъяр хьехархо тахан Аза я. Кафедрех совгӀа факультете эггара дукхагӀа хьукам луш йолчарех цаӀ я из. Ала деза, Азай Ӏилман балхаш лоархӀаме долаш да. ХӀана аьлча вай грамматика, вай дар аьлча, английски дар грамматика, эрсий грамматика тахан эттадаьннадац. Тахан эттадаьннадац, тахан ший боагӀа болаш бола боарам, кхы хӀама де дезац, кхы тахка дезаш хӀама дац укхаза аьнна, хьатӀакхаьчадац вай тахан. Эрсий грамматика тӀакхаьчадац. ТӀаккха вай дар дӀадоладенна, тахка дӀадоладенна, дукха хӀамачи цар дар тахка доладенна, 400 шу, 300, 400 шу ха я, эрсий дар тахка доладенна. Английски дар кхы а дукха ха я, индий дар кхы а хьалхара доагӀаш да. ХӀаьта тахан уж баьнна бац, чакхбаьнна бац. ТӀаккха вай, ала дезаш да, цигахьа болх беш болча хана, Нохч-ГӀалгӀай университет йолча хана, хетам хетар из. Ну, цу хана халагӀа дар книжка арадаккха, дӀачакхвала да из, де хала дар. А тӀаккха тӀехьа укхаза хьалдаьхкача хана атта хилар из, цу гӀулакха атта хилар. ТӀаккха болх бар Азас арадаьхад книжкаш, яздаьд цо грамматикаш, ишколе бахача хана мегаш долаш яздаьд цо. Первый курсе дар, первый курсе даьд. Синтаксис, тахан хьинаре къахьегаш я Аза синтаксис доаржадеш. И цхьаькха ала деза безам ба са цох. Фируза Гиреевна ма ярий тха, тӀаккха Фируза Гиреевна хӀанз цул шоллагӀа йолаш йола цун тӀехьара Аза яр тха хьайоагӀаш. ТӀаккха цу Фируза Гиреевнас дӀахьош хинна никъ бий, из эзделца хила деза, шоайла гӀулакхаца хила деза, шоайла тӀера хила деза никъ бий, из Азас да, из да тхона. Тахан кафедре болаш бола барт дукха йолча даькъе из бахьан долаш лорабеш ба. Из бахьан долаш болаш ба. ХӀанз декабрь бетта Фируза Гиреевна яь денош да. Цу дийнахьа Азас деррига тхо хьагулдий, дӀа а дийхе, Фируза Гиреевна тӀера да аьле, сагӀа йина, ший шиннах кхетийт тхо. Укханах баьнна болаш бола маьл Фируза Гиреевна кхоачалбер аьле, иштта йолаш да. ХӀанз вай хьалха дийца книжка гӀалгӀай мотт хьехар, методика. Методиках лаьца гӀалгӀай меттала таханарча денз цхьа книжка доацаш да, цигара хьалха цо яздаь книжка да цхьаъ. ШозлагӀа, цул хьалха, хӀанз дӀабахаб уж, вайна юкъе боацар ба уж Ӏилманхой. Бегов Панта Хадисовна, Ахлиева Раиса Идрисовна, Оздоева Фируза Гиреевна, цар даь белхаш дар, Ӏилман белхаш, гӀалгӀай мотт тохкаш. Цхьабакъда хӀанз къаьга, къаьстта фонетиках лаьца из болх гӀалгӀай, эрсий меттала аьлча, основательный труд по фонетике эггара хьалха яздаьр вай хӀанз тӀехьарча хана Аза Закриевна аьнна ала йиш йолаш да-кх вай. КӀезига техка разделаш я вай грамматика юкъе, царех дикка теккал е езаш я фонетика. ЦӀенхашта цу даькъ тӀа къахьега лаьрхӀа я ший балха новкъосташца Аза. Шеко яц цар из болх кхоачашберг хиларах. Тахан Аза кулгал деш заявка яхьтай оаха федеральни гранта. Из гӀалгӀай метта грамматика яздаьдолаш, фонетика, лексикологи, морфологи, синтаксис дӀахо, аьттув бале дӀахо дӀаоттадолаш. Иштта Азай дар. Аза ала йиш йолаш да, Азайна нийса болаш кхалнах хургба вай. АллахӀ, эздела, гӀулакхаца, ший цӀен-да лархӀарца, ший дезал лерт кхебарца, ший марнана даь долаш дола гӀулакхаш Азайна нийса хургба, Азайна нийса болаш, но тӀех хургба аьлча-м тешац со. Балха новкъосташца, ший студенташца Ӏаламате хоза мотт кхет Азай. Цунгара эздий доаца гӀулакх дайна дац цхьаннена. Массанена дега хьамсара йолаш, бӀаргагайча хоза хеташ, цунна зӀамагӀал де, цунга хьажа гӀо де чам болаш хул уж. ЦӀаккха сихъенна, оаз айяь, раьза йоацаш яйна яц из цхьаккха сага. Иштта хоза беркате ший дезал кхебаьб Азас, гӀалгӀай гӀулакх довзийташ, нахаца лерхӀам болаш, царга дешийтад. Тахан вахаре шоай моттиг дӀа а лаьца, къахьегаш хьабоагӀа уж. Букъанца йолча гӀалгӀай кхалсага оамалах хиннай массаза хьехархо. кӀаьда и мерза. Иштта наха езаш, наха сий деш хилар доккха беркат да. Гандалоева Аза, со цхьоалагӀа курсе университете дешача хана из тхона гӀалгӀай мотт хьехаш я. Цо ший тӀадилла дола, шийна хьатӀаийца долаш дола, из Ӏилма тахкарах долаш дола декхар дика дӀа а дихьад. Дукха книжкаш а, дукха белхаш а арахийцад цо, из гӀалгӀай мотт безаш а, из тохкаш а, из гӀалгӀай мотт дӀахо оаха дӀахьоргболаш а дукха тхона хьийхад цо, дукха тхона гӀо-новкъостал даьд цо ший Ӏилман белхашца. ГӀандалой Аза чӀоагӀа кӀаьда саг а я ший, цунга хӀама хатта а атта дар, цунца къамаьл дувца а, мотт тарлора цунца атта. Тхона ца ховчоа тхона хьахьеха гӀерташ а, дика дӀахо тхо дӀагӀоргдолаш а, тхоай мотт оаха Ӏомабергболаш а, из Ӏилма тхона мерза долаш а дукха къахьийгад цо тхоца. Иштта тхона дика новкъостал хиннад цох, тха дика новкъост хиннай из, тха дика хьехархо хиннай из, я из. ХӀанз тхона цо хьийхача тайпара дӀахо дӀагӀо цунна Дала аьттув боаккхалба ший Ӏилман тӀа, ший хьаийца болаш бола никъ дӀахьо Дала аьттув боаккхалба цунна дикача хӀаман тӀа. Аза Закаевнах тхо дувца эттача, дийца варгвоаца шортта хӀама хургда. Бакъда сона цо къаьстта 4 шера хьийхад, укх университете со деша яхача юкъа. Цо сона мел хьийхар сона тӀехьагӀа накъадаьннад. Цо тхона хьийхар гӀалгӀай мотт бар. ГӀалгӀай мотт ба вай дегӀабоалабеш а, вай массанена бувца безаш ба. Са ала безам бар Гандалоева Аза Закаевнах лаьца. Ший хьачуйийча ший хьехаш бола мотт шаьрах ховш, вай гӀалгӀай тӀехьа тӀабоагӀаш болча тӀехьенна гӀалгӀай мотт битара, из дагадоалаш, тӀехьа юсаргйолаш йола лар дагайоалаш, иштта къаьстта гӀалгӀай меттала теркам тӀабохийташ хьех цо ший хьехаш бола, хьачуйийна йола ший хьехаш йола, цо доаккхаш дола, тхоца доаккхаш дола сахьат. Хьехархочо баь болх терко йоацаш бита бац Ӏаьдала а, ший кулгалхой оагӀорахьа а. Тайп-тайпара деза совгӀаташца, сийлахьа грамоташца, майдилгашца белгалъяьккхай из. Россе президента цӀерагӀа къахьегама толамаш дахара грамота еннай цунна. ГӀалгӀай мехка езагӀа йола «За заслуги» яха орден еннай. ГӀалгӀай мехка сийлахь Ӏилманхо яха цӀи а лелаю Азас. ТӀехьа тӀайоагӀача хана могаш-маьрша йолаш, къонача тӀехьенна накъайоалаш, балха тӀехьа толамаш доахаш дӀаяха Дала аьттув боаккхалба ГӀандалой Азай.